Dati nga ro din, dati your oray tayo. A problem of the day. Nauna, dati caption tayo mga kasin. Dati kano problem sender ng sorpresa. Ngem isumet tina sorpresa. Problem of the day ni Jeff iti Baguio City. Hindi nga rin ibasan, dati pakasaritaan ti parikot iti biyag na. Dear Cousin, sagbay ko man nga ibinsa-binsa, to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Ket kumablawak man pailaing tinaimbag na oras ken aldawyo dita Nemars Studio. Kaligidi aming agbibuya apadak nga Ilocano. Tinaduma-duma apaset ti lubong. Kumusta kayo amin mga kasi? Siyak ni Jeff. 37 titawen ko. Ken may saak a soldado anak a destino ijay basilan. Tubo akti bawang La Union ngem na ikamangak dito'y Baguio City. Nakabakasyon nak ita dito'y Baguio City kasi. Ngem tay naragsak kuma a bakasyon ko ketyak inexpektar ang nagbalin na kastoy. Nagbalin met a problema. Nang rugi ti problema idi nagatapak nga adda sa bali nga ubrayan ni bakit ko. To'y panagawid ko ket saan nga amo ni bakit ko kasin. Planok nga isorpresa isuna. Ngem syakbut kayam tinasorpresa. Idi sakbayak ang nagawid ket kasla nadlaw ko ni bakit ko alim mamiis. Limamiis tilik na kanyak. Saan nakasti dati nga kanayon ko matawagan iti messenger. Dati maka-video call ko. Nukas nga awan ti ubrak. Ngem kadagiti na palabas nga aldaw ket saan unayin. Rason na, busy ka no akanayon. Iso nga nagatapak nga da sa bali nga aramiden ni bakit ko. Ken bakalaeng no adda ti lalaki na. Kasla nagburek ti darak kasin idi na panunot ko a posible nga adda lalaki ni bakit ko. Ket no pudnuman nga adda lalaki na, baka makapatayak ti tao kung naktinakem ko kasi. Ngem ti ununeg ko, mangnamnamaak, asapay kumata saan ngagpaiso ti atap ko. Iso nga ti inaramid ko, saan kong inbagbagaken bakit ko nga agawidak. Sorpresaek isuna. Dimteng nga rod ti aldaw a panagawid ko, adak pay laeng ti biyahe, ket adun to simsumrek. Adun ti sumsumrek ti panunot ko kasin. Naragsakak ang makitak manin ni bakit ko. Ngem adapaset ti rignak ang madanagan amangan no agpaiso ti atap ko nga dalalaki na. Idi adak ijay Fort Bonifacio ket tinawagak ti best friend ko apadak metlay nga soldado. Nakabase isuna ijay Fort Bonifacio kasin. Binulod ko tay kotsena, tay iso tinusar ko ang nagpabagyo. Tenga ti rabii idi makadano nak. Naimas siguro ti turog ni bakit ko kunak tinako. Ngem nasdawak tawan met tao yet apartment nga upaan mi. Nakapatay ti silaw. Ngem nakitak ti karuba mi nga apartment nakasilaw pay laeng. Imbaglaing ta si ririing dapay. Iso nga sinaludsod ko kadakwada no apay nga awan ni bakit ko iti apartment mi. Ket naibagada nga adda kano iti trabaho na. Anas tawak. Tati amo ka trabaho na agad pangaldaw isuna. Aldaw ti duty na. Ngem kunada nabit kano pay ang nagbaliw ti shift ni bakit ko. Pangrabii kano ni suna. May sa isuna paraluto ijay paraluto ti cafeteria ti maysa nga ospital dito Baguio City kasin. Nalaing ngagluto ni bakit ko.
may pagpanakil ko neta. Iso ti maysa nga nakainlabak ken kuana. Ngayon ka po iti bannog ko iti biyahe ket saan ko adago sa napan kinita ni baket ko di trabaho na. Simrekak ti apartment mi ta naginanaak pelaeng. Kunak, sundwek tulatan. Iso inak tulaengin sakbay nga malpas ti duty na. Ngayon ka po siguro ti bannog ko ket naimas ko tinaturog ti sofa iti salas ti apartment mi kasin. E di nakariingak, kinitak ti oras, dandanin ag-out ni baket ko. Pinaspasak nga ron ti naglabar, ken nagsukat ti t-shirt. Pinaandar ko ti kotse, sa ako pinataray anapan ti ospital a pagubraan ni baket ko. Naladawak laeng ti mano a minuto kasin. Ket awan met ni baket ko iti cafeteria nga pagubraan na. Sinaludsod ko tay may sa akaubraan na. Ading, ni Merly, nag-out ka di sunan? Ay wen manong, kataltalaw dalang kini Alex. Ha? Sinong Alex? Tay may sa nurse manong nga kanayon na akakuyog nga umay agubra ken no agawid da. Aniya? Adda ka kuyog na nga umay agubra ken agawid ni Merly. Wen manong, ngamin kay padasin na kitain ni Jay parkingan timot motor. Baka adda pa'y laing ni Jay. Baka rin adda pa'y laing ni Jay ka, manong. Alamin, thank you ading. Napanak nga rod iti parking lot ngem saan ko ang nakita ni baket ko. Ngem iti exit ti ospital nataljap ko nga adda rumurumuar anak ka motor. Adda lubon na a babae. Kasla iso ni baket ko. Kapadpada na ti ubog ti bagi. Ngimjak malasi na siyempre naka-helmet da. Ngimjak makita tay driver gaputan na lengdan kasin. Isulakit di siya nakalubon ko naktinakim ko. Ngimjak ko na makamatan no tarayek. Dagos nga rod nga tinaray ko ti ayan ti kutse ang nagluganak. Pinaandar ko sa ako pinataray. Takamatik tay motor ang nagluganan ni baket ko. No kasano ti kinapaspas ti pa nagpataray ko ti kutse. Kas jay met kapaspas ti pitik ti pusok idi. Agdanagak. Baka agpaiso nga adda lalaki ni baket ko. Ket iso ti jay nang ilubon ken kuana iti motor. Asigon ka di dyan nagsaludsudak akaubraan na ket kanayon kano akakuyog na ama pa nagubra ken agawid. DJ Alex amay sa kano a nurse. Isulakit di ti lalaki ni baket ko. Diyak na pupuutan kasin no kasanok ang nakamkamatan tay motor ang nagluganan ni baket ko. Taperdi nga min na ti speedometer tay kotse. Ngem amok ang napatarayak. Binusinak tay motor ang nagluganan ni baket ko. Ket idinabatog ko. Ket linukatak ti tawat ti kotse sa ako pinasardeng tay motor. Inpaigid ko met ti kotse sa akbim maba. Idi umasidegak. Inikat ni baket ko tay helmet na. Timalyaw kanyak. Ngem tay nang ilubon ken kuha na saan nga timalyaw. Ken medyo lenglengdan ni baket ko. Ngem ni baket ko titurong dagiti matak. Ket naklaatak. Ta imbes kuma amadanagan. Ti makitak nga ekspresyon ti rupa na. Ngem saan met. Nakaisisem isuna. Nakaragragsak met tilangana ang nakakita kanya kasin. Dagos abim mabay ti motor sa naksinabat nga inarakop. Inarakop ko met kasin. Inarakop ko tinairot. Nakairirot. Arakop anabayag a panawen adyak narik na. Ken naaramid.
Arakop nga inarapaap ko nga isabat kanyak ni baket ko iti pa nagkita mi manen. Uray ko lang nga inkidem. Ket nagarubos tiluwak ka asin gaputi iliw ko ken baket ko. Ngayon bigla analagip ko tay kadwana. Tay nangilubon ken kuana. Inmulagat ko dagiti matak. Ket tinalyaw ko tay umis-isem met a driver ti motor. Nasdaawak. Babae met ti driver ti motor. Tay mo't gayam kasinsin ni baket ko nga ni Alex. Ni Alexandra. Nurse mo't gayam ni Alex eh. Agbasbasa pa'y laing amin idi, tiki na nurse, idi na udi ang nakitak ni Alex kasin. Et ita nurse gayamen. Isu gayam ti Alex. Ako na te kaubraan na akanayon na akakuyog. Napang-aran ti riknak, idi na amuak anigayam Alexandra tinangilubon ken kuana. At iatap ko kat lalaki. Di mas baalan tinariknak aragsak idi kasin. Excited ako nga agawid kami ken bakit ko ta agpapas kami. Ay, agpapas kami nga aging gama di mi kayan. Aging gaya di pagpatinggaan ti pigsa ti bagimi. Kas jay launay kailiw ko ken bakit ko. Ken ambok kas jay met isuna kanyak. Inawis ko nga roden ni bakit ko nga aglugan kami iti kotse. Taagawid kami. Pinaunami meten ni Alex ang nagawid iti kasera na. Idi makalugan kami iti kotse kasin sakbay ko a pinaandar ket inarakop ko manen ni bakit ko iti may kadwa gundaway. Ket kasla adda magnet dagiti bibig na anangawis ka dagiti bibig ko kasin. Adda siguro 2 minuto anagayayam dagiti dilami. Excited kami na 2 makaawid iti apartment. Taijay mi nga ituloy ti agpapas ken ni Merly. No kumala na ibatog ti may sa amotel gat Jamie nga ipapas ko mati ilim mi kasin. Inarak nga rod tay tulbek ti lugan. Ket idi pa andari kon tay kotse. Ne, ket madimot nga gistarten kasin. Namin anok a pinaandar. Ngayon di pulos nga nagandar. Gaputa medyo agsalog ti ayan mi. Pinadas ko a kinadyot. Madimet lata. Pinadas ko't namin madilata a nagandar tay kotsen kasin. Dagiti naragsak nga ekspresyon ti rupa mi ken bakit ko na inot a nagpukaw da kada padas ko nga paandarin pugan ket madimet agandar. Anya nga ta ti perdi to'y kotse kasin ta madimet pulos a mapaandaren. Gapu nga tatay pinangpatpataray ko uray no sangatan. Nagkakatawa ka kasi. Kadagitay adam knowledge na itiluglugan. Dumawatak man ti advice kita kasi. Problema kay nagsakit ti pusong na ni Jeff. Agyaman kami, Jeff. Agyaman kami, Jeff. Iti panangi share. Ay, salit kami. Salit kami. Pero mira ako kasi makarelate ka sa
Baka relate ka sa diyang problema. Amok tinangalaman dito ka na. Awa. Awa. Apo rin. Apo. Ayun na, Diyos ko. Ayan. Ayan, DJ Karot mga kasin. Ayan, kahit yung balakadan nyo na tama ka mo kayo. Kung saan, halat. Siyak sa amin titinira. Gapon sa amin. Gapon sa amin. Nagkakaper. Ay, na, Diyos ko. Ay, maulawak Mildred ko na. Apo. Sabi na nga, balbalatong man. Pauni ka mo tin kasi layang. Kasla aircon lang ko na. Kasla tayo aircon ka na. Ibagam tasukaren ta. Pasensya mga kasi, niyo lang makaget over kami. Okay, dati ka rin mo na balakad na ni Maika Yayalal na Lucky. Sender mga lakapos mo. Dito ang balakad ko para pa kay ni Kasin Arsen. Imbes ka nagpapas danggit naman na pinagpaguyod niya. Salamat ni MR Cordapia. Anyan nga na. Tiamok no ni bagat na problema ni mo gayam kutsek. Ag kuretret pa yung muging ko na ni baby ni Maria. Oh, Diyos ko. Ala, naglukon ko na ni Agua Bendita. Sapay tao. Ay, maglayan, jalugan ko na. May nakasaya. Abo, no, dumangat gumatang tilugan. Agunig lang. Ang ba, dumanong kayo mit pala. Diyan pa panan yung iminto na gawit kayo. Uy, di lang akong kasi, hindi ka tinahilig agrama. Duldug. Duldug ko na netirola ko lumang. Ayan, ni Heaven Madrigal, sorry, madyak na awatan tayo problem of the day, makamuka. Ninong Fernando, damdawag yan ang problema kasi. Gumatag ka kalot, basit attract. Bueno tayo dakkel attract, wala ni Joshen. Apo, aya. Pura mo dyan. Sibugam gasolina sa kasin dyan, wala naman ang Mary. Ano met nga, pabalakad, detan gasin yung istorya met. Oh, Diyos ko, kaya, alam mga kasin, nga pag... Oh, Diyos ko.